Buenas noches, estoy en el club social aquí de Trinidad Beni, toda cada departamento un club social grande aquí. Ensinando, mira, este plátano frito como papa típico de Beni, charque frito y arroz, aquele arroita, todo. Está rico. Charque frito me gusta também. Pedi uma chica que vai trazer, é bem relada, já tomei uma. Está rico, 20 bolivianitos. Esta mi humilde cena. Muchas gracias. ¿Hay de qué? Con bastante hielo, todo. Aquí está mi cenita. Espero que gusten y hasta luego. Voy a cenar. Chao.